Se tu fasis ben, viôt di savê a di chel che tu jal fasis e tu varâs ricognossince pal ben fat. Se tu judis un bon om, tu varâs la pae, se no di lui, almancul dal Altissim. Nol varà ben chel che si ostine tal mâl e nol fâs mai caritât. Dai al om bon e no sta bacilâ pal pecjadôr. Fasji dal ben al umil e no sta dâi al trist. Dinei il pan, no sta dâi nuie. Par no che si profiti Adam to e tu varessis in mâl il dopli di dut il ben che tu i âs fat. Parcè che ancje l'Altissim al à in asse i pecjadôrs e ur darà il so cjastic ai triscj. Dai al om bon e no sta bacilâ pal pecjadôr. Te fortune no si palese l'amì, te disgracie nol po platâsi il nemì. La fortune e avilìs i nemîs, ma la disgracie e slontane ancje i amîs. No sta confidâti mai cul to nemì, parcè che la sô tristerie e fâs il rusin come il ram. Ancje se si sbasse e ti fâs cile in chins, sta atent e vuarditi di lui. Viôt di jessi cun lui come chel che al nete il spieli, che al sa che il rusin nol è in sot. No sta metilu dongje di te, par no che ti passi parsore e che al cjapi il to puest. No sta fâlu sentâ a la tô diestre, par che nol smicji il to puest. Alore, ma masse tart, tu ti visaressis des mês peraulis par vaî lis mês racomandazions. Cui si ingropial se al ven muardût, o che al incjante sarpints, o chei che a van dongje a lis bestiis salvadiis? Compagn par chel che al frecuente il pecjadôr, al si sporcje dai siei pecjâts. Al po restâ cun te juste une ore. Se tu clopis, lui nol ten dûr. Il nemì al à i lavris dolçs, ma cul cûr al vûl butâti inte buse. Cui voi al sarà bon ancje di vaî, ma se gji capite l'ocasion, no lu fermarà nancje il sanc. Se tu varâs une disgracie, tu tal cjatarâs dongje, ma cul rimpin di judâti ti fasarà sbrissâ. Al movarà il cjâf, ma si sfreolarà lis mans e ti slengonarà cjalant di une altre bande. Chel che al tocje la pês si sporcje, chel che al frecuente il rogant lu si miote. No sta alçâ un pês masse grant par te, no sta frecuentâ chel che al è plui fuart e plui siôr di te. Parcè meti insiemi un cit di crep cuntun di fier? Se un lu trusse, chel altri si romp. Il siôr al fâs l'injustizie e po ancje al menace. Il puar al cjape l'injustizie e al domande perdon. Se tu i tornis cont, ti dopre. Se tu âs di bisugne, ti implante. Se tu âs robe, al starà cun te e ti splumarà cence pêl di rimuars. Se al à di bisugne di te, ti imbroie, ti fâs plait e ti dà sperancis, ti domande cun gracie: ti covential alc? Ti fasarà vergognâ cui siei gustâts, fin che no ti gjavarâs doi o trê voltis tant. Cussì tal ultin al sarà lui a riditi. Dopo ti viodarà, ma ti scjuvarà, anzit, al menarà il cjâf denant di te. Sta atent di no fâti imbroiâ par no jessi umiliât pe tô superficialitât. Se un grant ti invide, tiriti di bande, cussì al insistarà lui tal invidâti. No sta jessi sfaçât par no jessi parât vie, no sta stâ masse par cont to par no jessi dismenteât. No sta tratâ a pâr cun lui, no sta fidâti s'al ta bae masse, parcè che dispès al fevele par staçâti e ti scrutine ancje cuant ch'al rît. Lui nol à riguart di sorte pai tiei segrets e no ti sparagnarà guai se ti adenis. Sta vuardât e va une vore planc, parcè che tu cjaminis ad ôr dal precipizi. Ogni nemâl i ûl ben a di chel compagn di lui e ogni om i ûl ben al so prossim. Ogni cjar al sint atirât viers de sô stesse gjernazie. Pâr che l'om si compagne cuntun dal so stamp. Puedial forsi il jôf lastâ cul agnel? Cussì il pecjadôr cul om di religjon. Ese pâs jenfri la jene e il cjan? E ce pâs ese fra il siôr e il puar? I leons dal desert e van a cjace di mus salvadis, cussì i puars e son il passon dai siôrs. Pal superbeôs la puaretât e je une vergogne, cussì pal siôr e je une vergogne il puar. Il siôr ch'al clope lu tegnin sù i amîs, ma il puar ch'al cole al è sovât dai amîs. Il siôr ch'al sbalie al à une sdrume che lu parin. S'al dîs macacadis, i dan reson. Al sbalie il puar, lu condanin. Al fevele cun sintiment, nancje no lu scoltin. Al fevele il siôr e ducj e tasin, e puartin lis sôs peraulis fin tal cîl. Al vierç le bocje un puar e i disin: «Cui isal chel li?» Se si inçopede, lu sburtin par tiere. Buine e je la ricjece cence pecjât. La puaretât e je maludide seont il trist. Il cûr al gambie la muse dal om, tant tal ben che tal mâl. Une muse legre e je segnâl di un cûr content, ma i proverbis si ju scuvierç cu la riflession e la fadie.